Tongthoka. Gundra gundra o. Mo hwnkhe wahan katakuti. Khe iko. Kwrwi khe hwnkhe iko. Ang khe chicken bo twi hai khe iko. Mo khe kisan twi hai chio chicken. Tamni himale mono tini mui songchaya kwtal recipe norokno phunuknai, mono tini tamo khe chanai ang. So nai tongdi norok ani video no puila simi paithak jora. Tabuk songna ready khaigena. Mamani banta dudh muthungwi rwkha amo khe. Chicken no hwnkhe tini norokno ang tamo khe chanai mo phunuknai. Tini mono mui songchaliya. Hwnkhe chicken no tini tamo khe tini kwtal norokno recipe phunuknai ta. Masa kama khayo hwnwi haino hama pho pongjak. Camera rok se kasano chwngya bini phikung se kasari ton. Bata bo iko. Moso gura khaina bo. Hama pho pongjak. Wngkha. Mene gana. Ba tam sabo kwchak sing tong sio. Moso kwthwi khana ta na. Moso kwthwi sere pho. Kono khaina kwrwi kha. Bini chehara ta kari di, ni jol jago. Khatam jan khiklai jong. Kam kaisa ban thik khe khaimaya, jotono garbar mangse bini kam. Mo hwnkhe wahan katakuti iko. Mono bo songnai tini horono. Alu bai songchinai. Hwnkhe sai okra ekdom. Tak phano nosto wngya kho. Kisa kisa kosom wngkha ta aswkno. Hwnkhe tabuk bono iko katakuti songnani bagwi karai rok soi kha. Hwnkhe tabuk. Uko gas thapa tei kaisa nosto wngjak aboni bagwi thok ri paikra kha. Hwnkhe iko som bo kisa rigena ulo som puila o riya hwnkhe ang ulo pogwi thango. Rijak da rijak ya aborok muitu pogwi thango ta. Hwnkhe iko tongo bo khe tukui se paikha bo iko tanja naituk tongo mexi bisingo. Moso bono grind khai bwla sawi kul pailiya bono khai. Thok chakha tabuk, tabuk mosola rok sinai. Mokolo se khokwa. Kisa kepek khaina nangya. O koro, fridge bisingo do. Babun rijak ta. Tei iko katakuti bo bahai motom motom wng tong rakha. Aswk muchung ya kho, bwtwi rok riya kho. Je sasingo wngkha phuru bwtwi rwmani se mo hwnkhe bono kisa bwtwi ran riwi hwnkhe. Wngkha tohano hwnkhe fry khai chasinai mui chanani seleo. Waisa wuisu fry rok khai chana muchungo ta hwnkha hwnkhe biko bo hwnkha hwnkhe iko grind khai paikha mo hwnkha hwnkhe iko tini special mono recipe chicken shawarma swnam chanani bagwi mo hwnkha hwnkhe iko blend khai. Chicken shawarma chanani bagwi iko moida ready khai tongo tabuk bono. Ingredients hwnkha hwnkhe lemon kisa rwkha, hwnkhe black pepper kisa rwkha, som kisa rwkha. Hwnkhe egg wngkha rwkha kisa, hwnkhe food colour rwkha, colour wngnani bagwi, hwnkhe norok food colour rwna muchungya hwnkhe skip khai mano. Hwnkhe tabuk bono 10 minutes rokni bagwi ang marinate khai tonai ta, hwnkhe aboni pore fry khaisinai. Tabuk bono marinate khaigwna. Corn flakes wngkha. Bono tabuk roti bo. Omo se thangkha. Iko, belai heat o rijak hwnkhe ba. Iko roti bo seri paikha tabuk. Hwnkhe chicken fry khaikha hwnkhe chicken shawarma ready wngsinai ta chai mankha aphuru khe. So hwnkha hwnkhe iko tabuk bono tikhlai sinai. Tabuk khe iko chicken fry khai tongo munsukya kho. Omo khe baji baji kwthang. Hwnkhe swkang puila o kisa ketchup rwinai kina kina kwrwkwi. Saimaliya thothokno thokya. Boro aswk restaurant rokni hai khe to swnam maya, hai phano chai mandrop swnamwi mano ta. Iko khai paikha. Tabuk bono paper bai khai sinai. Oh, ani chicken shawarma ready wngkha, tak chana simi tong sio. Thasing masa phai. Chai maya kho. Tok twi riya. Tok twi rwkha bwle. Miya bo ang tisai tongnani fridge o se muitu pogwi thangkha hwnkhe ba tai kisa ni bagwi nosto sing thangkha mo khwna rogo nukha hwnkhe nosto sing kha mo tabuk, tabuk nosto wngliya hwnkhe abono no tabuk wngkha chicken kisa tongo abo bai fry khai rwsinai wngkha mushroom no. Abono obo kisa tongo chicken hwnkha khe abono no wngkha mushroom bai khe mix khaiwi fry khai rwsinai. So finally tabuk hwnkha khe serve khai paikha eko chicken shawarma hwnkha mo khe chicken fry tei kaisa khe yango ton rwkha kainwi swnam sio. Khe tabuk bono kisa oro decorate khai rwsinai ta sauce bai. Sauce tong khe ba sauce bai no decorate ma khainai bwle. Khe re rwngya ba haino amtwi khe rwsinai ta. Tamoni bai norok boro restaurant ni hai khe ba swnam mano ba ang just haino eko rwkha ta. Hai nai se abo sitra hai wng tongjak khana norok. Khai paikha tabukno chicken fry kisa tomato ketchup rwui decorate khaikha, hinkhe abo khe to chicken shawarma. Borok restaurant ni hai to wngliya, hai phano ani je ang manma twi khe ang iko songkha fry khaikha. Hinkhe tabuk mono chasinai bahai wngkha ma baba. Chicken shawarma and this is the chicken fry. Mama rok song pai paikha tabuk khe. Tabuk chai naigana hwnkhe ma babu songno bo kaphaikha tei kaisa room o borok chanai aro. Chai naigra de akon. Sir ni bagwi tini ni mo recipe. Chai naigra de. Thoka. Thoka. Tang kok saya tang ke. Thoka. Oke. Thoka. Yang nai si satta. Sasa khainang wai si pano bo. Ma sai khuna na. Ang sim si nono sram charu. Chai naigra de. Naigra na kota. Bon simi da sar. Sok suka. Ha? Cabbage. Cabbage kwrwi kha ta. Cabbage kwrwi kha hwnkhe iko. Ang khe chicken fry se chai tongo. Ma bo naio, chao chao.